musica Come stai a dormire stasera? Perché io non mi sento tanto bene Non so, non riesco a dormire Alla notte mi sveglio, c'è qualcosa che... È come se mi manca qualcosa Mi manca proprio qualcosa Che fuori di te manca qualcosa Gabriele? Sono le tue giorni fa Che te può mancare? Non te manca il cazzo? Ma come me riesce a dormire? Te manca che? Non so, ma mi manca proprio qualcosa C'è qualcosa proprio che... È come se ho perso qualcosa di importante Che te manca l'ultimo pezzo? Mi manca l'ultimo pezzo, non capisco che è Boh, Gabriele, sarà un po' che stiamo a uscire tutte le sere Sarà che non mangiamo Sarà che beviamo sempre Sarà che non ci abbiamo il materasso O un materasso così Forse è per quello, non lo so Io sto a dormire abbastanza bene Poi sto sempre sfranto Di avrame faccio, come sto? Beh, adesso sembra brutto Ah, ho capito E sto sempre brutto Però sto sfranto pure io Però dormo Boh, non lo so Sarà la tensione Magari sei riprendito in Polonia Non sei abituato O ancora non ti riesci a abituare Fa passare un po' di tempo Poi vediamo che è sta cosa che te manca Ma magari sarà un momento Sì, vabbè Tu hai momenti tuoi, sei strano, cazzo Breffaccia, sei strano Oh, Alè Mi devo andare a fare la doccia Puoi continuare a te? Oh, non ti sento Mi devo andare a fare la doccia Puoi continuare tu la partita? Sì, dai Lascia lì, morivo, morivo Dai Rampage Double kill Some call it magic Oh, non ti sento Rauno Alli Non ti sento Figg inter A I O I I I I I I I Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Ok, ciao, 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 ciao. , ma... Grazie a tutti. Dove sei stato? Tu, ma... ma... e il ma... Udini saprà... ma... a... Bagdad, va... ... in te... ma... ma... svegli... a... si... su... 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 go... su... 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 su...